Hello. Yebo, sithando sami unjani? Makanika. Baby, awungizwa? No, ngithi izwanini phela madoda. Ilokuzeni engine oil ngithengile everything. Ngicela ukuthi le fake siya box libopha engine. Engine everything ngithengile ngakho apha ne garage lenza everything konke. Ngisothile konke. Baby, ukhuluma nami. Awungizwa yini? Yes. Hello. Ngike ngitsho ukuthi guys I'm not happy ngento layenza last time. Yabona la mfakela amabhawuda amancane iviri hamba lingihlupha indlela yonke. Please guys check engine, check ama oil everything. Kanti kwenzakalani lapho? Kwenzakalani? No, ngisho ukuthi uyangizwa sithando sami? Uyangizwa yini makanika? Sengumakanika manje uyangizwa yini? Uthini kade? Hawu sithando sami yini kanti kwenzakalani wenzani lapho khona? No, ngisho ukuthi ifixana imoto ibe ready zabe yasengithatha mina ngama-1 then utshela undoda lo wayebophe ilokhuzeni ilinchekelele le exhaust ukuthi injani lapha intuthu. Sithando sami, i-Valentine namhlanje ukhuluma nami sithando sakho, ukhuluma nami awungizwa kanti. Ngiyakuzwa makanika ibalance yakho uzayithola ibalance yakho. Ngicela ukuthi limbophele injini madoda, ngifuna ukuyisebenzisa imoto. Uyayibona into wenzani lapho? Wenzani lapho? Yes makanika, yes. Unobani? Ngithi unobani? Ngisho ukuthi bophana injini phela i-oil ngilethile khonapho injini olicheckele lokuzeni. Ngicela lingicheckele lama-wiper. Izulu liyana lezi ngiyabona manje mhlawumbe uhleli nomfazi wakho lapho. Mhlawumbe uhleli nomfazi wakho that's why ungafuni ukukhuluma nami. Ngikhuluma nge-Valentine mina. Ngikhuluma nge-Valentine. Ungenza kanje manje. No, bambani ama-wiper lingicheckele ama-wiper please ngiyacela. Then i-indicator leyana eka-right ayisebenzi kuhle. Uyezwa? Hayi ngathi kukhona okurongo angi-understand. Kukhona okurongo. Unobani lapho? Hayi nxa selibophilena isifine ibalance yakho lizoyithola. Nxa selibopha imoto angila problem la lokho. Lina yenzani umsebenzi wenu madoda? Hayi baby kusho mayidlula iValentine kuzobe kuphelile nami ngawe ngoba manje into yenzayo ayikho right. Angi-understand ukukhuluma ngani kwenzakala. Injini kumele ukuthi ukuthi wena uthi injini iyasinda akutsho lutho. Injini iyayibopha ibalance madoda. Ngoba imoto ngifuna ukuyisebenzisa ngiyayinida imoto leyo. Antu uyangizwa? Sithando sami angaze ngahlangana nemenemene elifana nawe. Mahlalela. Zwana phela makanika uthi bangakhonokho madoda. Uthi usithi yeni lethi imali phambili ungakayenza umsebenzi. Ngicela limbophe imoto ngiyayidinga. Zwana phela imoto ngiyayidinga. Ulimenemene ngoba usaba ukuthenga ipresent ye-Valentine wenza kanje ulimenemene. Yabona manje. Sengikhathi ifoni yami zwana ke ndoda ngizafika khonapho mbayimbayi ngicela ukuthi imoto ngiyithole si-right. Bye bye. Yazi usifile menemene ndini ngiyakuzonda. All right ndoda bophani imoto full stop. Ngizabuya ngithola imoto i-right ngilinike ibalance yenu.